kayaknya ini batuk nih. Jadi ini cara untuk mengeluarkan dahak pada bayi, yaitu dengan cara diuap. Nah, silakan ikuti terapi anakku diuap ya. Jadi kalau anak susah nafas karena mungkin ada dahak di dalamnya, ya ini cara untuk mengeluarkan dahak ya. Ini adalah penguapan ya, penguapan biar dahaknya keluar, biar nafasnya juga lega. Aduh. Ini saya menguap terapi uap ini dilakukan di klinik Ananda ya, di Sajra. Kebetulan ini kliniknya punya saudaranya teman saya. Nah, mungkin hanya itu aja tips dari saya. Nah itu batuk-batuk tuh, nanti dia kalau habis uap ini batuk dan mengeluarkan dahak. Oke, sekian ya, belum informasi tentang ini. Assalamualaikum.